kemampuan berbahasa mereka itu, walaupun mereka orang Cina kan, orang India pun, tapi boleh bercakap dengan bahasa Indonesia dengan baik sekali dan fasih sekali. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat satu buah video sekaligus ingin berbagi informasi. Ada satu buah video yang membahas tentang bakal punahnya bahasa Melayu di Singapura dan juga di Malaysia. Tentunya hal ini ada sebabnya. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Kemampuan berbahasa mereka itu, walaupun mereka orang Cina kan, orang India pun, tapi boleh bercakap dengan bahasa Indonesia dengan baik sekali dan fasih sekali. Hello Wanderers, kita kembali dengan topik bahasa Melayu di Singapura yang kini diambang kepunahan. Keadaan bahasa Melayu di sana memprihatinkan. Banyak dari komunitas Melayu yang beralih ke bahasa Inggris. Bahkan anak-anak Melayu kesulitan berkomunikasi formal dengan bahasa Melayu. Dan seringkali hanya menggunakan versi yang sehari-hari. Wow, pakai topi ceweknya. Dan di sini saya akan menunjukkan kalian sebuah video yang menarik yang mengupas masalah ini. Mari kita tonton bersama. Kalau kita lihat dalam konteks masyarakat Melayu, masyarakat Melayu misalnya peningkatannya yang berbual dalam bahasa Inggeris juga meningkat, ya. Dan yang bercakap Melayu saja menurun, ya. Dan yang bersifat dua bahasa meningkat. Right? Jadi ini satu trend yang semakin menjadi reality. Ya. Rata-rata peningkatan pada semua usia. Kalau dulu kita mengatakan yang budak-budak kecil akan cakap bahasa Inggeris, atau budak-budak remaja banyak menggunakan bahasa Inggeris. Sekarang realitinya tidak. Hampir keseluruhan daripada usia 5 tahun hinggalah 55 akan menggunakan bahasa Inggeris. Jadi ini satu situasi yang kita nak fikirkan baik-baik, kerana tinjauan seperti ini memberikan gambaran yang agak jelas, ya, tentang keadaan masyarakat misalnya. Right? Jadi setiap tahun lebih kurang 1,396 pasangan adalah yang kahwin campur. Okey, maknanya di luar bangsanya. Okey. Jadi apa akan berlaku apabila berlaku sedemikian? Apakah bahasa yang akan digunakan di rumah? Adakah masih menggunakan bahasa Melayu atau bahasa pasangan yang bukan Melayu? Atau standard bahasa Inggeris? Maknanya akan ada anak-anak daripada keluarga tersebut yang mungkin tidak lagi menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris semata. Jadi bahasa Inggeris sebagai bahasa pertama dalam keluarga tu akan berkembang dan terus meningkat. Jadi ini satu kalau di Singapura juga, tetap ada perubahan. Jadi bila kita kaji bahasa ni, kita juga kaji bahasa Inggris begitu penting. Kalau kita lihat kahwin campur kekal pada 22% setakat ini stabil, okey, atau mungkin akan meningkat, mungkin, ya, kerana lebih banyak orang asing yang akan masuk. Tren bahasa Inggris di rumah. Datuk nenek menggunakan bahasa Inggeris, kalau kita tengok statistik tadi, dia meningkat 200%. Dan dari segi pendidikan juga kita lihat kenaikan orang yang menggunakan bahasa Inggeris daripada pendidikan yang rendah misalnya juga meningkat 200%. Okay. Saya sengaja tunjukkan ini untuk menunjukkan tentang trend yang sedemikian. Okay, jadi ini adalah apa yang didapati dari segi statistik. Jika bahasa dan budaya semakin dipinggir, apa yang melambangkan identiti Melayu kini? Hilang. Tetap hilang, ya. Bahasa Jika Melayu bahasa hilang, dan ya. budaya semakin Identitasnya hilang. Apa yang melambangkan identiti Melayu kini? Tak adalah. Itu sebab kita menghadapi maut. Tanpa budaya kita, tanpa etnisiti, kita menghadapi maut. Maknanya kita akan mati. Menghadapi maut katanya. Kita tidak akan wujud, tak akan ada apa-apa lagi. Kita akan asimilasi kepada mungkin budaya yang lebih besar, lebih kuat, ya. Dan kita akan hilanglah segala-galanya seperti penghulu tadi. Kerana yang menarik juga di sekolah misalnya,
pelajar-pelajar ini mereka mengambil bahasa Melayu tetapi mereka menggunakan bahasa Inggeris. Mereka payah nak gunakan bahasa Melayu. Misalnya ada kumpulan ni, saya kebetulan terjumpa kerana saya sedang melihat sebuah kelas ni. Lalu saya tanya setiap pelajar itu, ya. Ini menarik kerana di sekolah itu ada beberapa bangsa, ya. Malaysia, Indonesia, Singapura dalam sebuah kelas bahasa Melayu. Right? Jadi saya tanya, kemudian dah habis semua, saya tanya mereka di rumah cakap bahasa apa? Lalu yang Indonesia akan mengatakan mereka berbahasa Indonesia, ya. Yang Malaysia akan mengatakan mereka cakap Melayu. Yang Singapura okey, dengan nenek cakap Melayu, right? Dengan mak bapak cakap Inggeris, dengan adik-beradik cakap Inggeris, kan? Okey. Rata-rata semuanya dalam 20 tu, tak silap saya, ada menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Indonesia lah, bagi pelajar Indonesia. Jadi persoalannya sekarang, kenapa dalam kelas macam susah nak cakap Melayu? Jadi itu soalannya. Kenapa susah agaknya? Jadi timbul tadi, ya, adakah telah dicuci atau apa, atau tanggapan mereka sendiri. Satu lagi aspek ialah mereka lebih mahir bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu. Tapi orang Indonesia tidak. Yang kita tahu orang Indonesia, bahasa Indonesia mereka juga baik sekali. Jadi seperti itulah tantangan yang dihadapi di Singapura, juga terlihat di Malaysia. Seorang profesor di Malaysia pernah menyatakan bahwa anak-anak Melayu di sana kesulitan dengan bahasa Melayu formal, meskipun itu adalah bahasa asli mereka yang biasa digunakan di rumah. Di Indonesia sebaliknya, banyak yang menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa kedua setelah bahasa daerah atau bahasa ibu mereka. Yakni mereka takut nak gunakan bahasa itu, ya, takut salah cakap, malu nak cakap. Sebenarnya bukan mereka tak boleh cakap. Jadi saya pernah buat satu eksperimen tu, yang mana saya panggil budak tu, kemudian saya beritahu dia, okey, cakap dengan saya bahasa pasar, bahasa biasa, bahasa mak rocker pun cakap je. Jangan gunakan bahasa baku, tak nak. Dia boleh cakap, kan? Jadi bermakna dia takut nak gunakan bahasa standard kerana dia takut salah cakap. Tapi dia sebenarnya boleh bercakap. Jadi mungkin ini satu lagi aspek pedagogi lah, yang kita gunakan untuk menggalakkan budak itu supaya betul-betul dalam bahasa ibunda misalnya. Benar tu, Dr. Piche. Saya kalau dalam kelas saya mengajar sastra di NUS itu 3 dalam pengantarnya bahasa Melayu. Sastra klasik, sastra moden dan sastra Indonesia. Kalau dalam kelas satu bicara kerana formal, ya, anak didik saya tu diam, tengok saja. Tak berketik langsung. Tapi kalau dia ajak ke kantin, ya, minum, makan, itu perbualannya rancak sekali. Saya rasa dia dua persona yang lain. Yang dalam kelas tadi diam, yang di kantin, tapi bahasanya apa? Bahasa itu bahasa apa ya? Bahasa gaulan, ya. Bahasa gaulan, ya. Jadi saya fikirkan bagaimana. Tapi kalau saya fikir pula, takkan pula saya masuk dalam kelas nak mengajar bahasa gaulan, ya. Dan saya tidak mampu melakukan bahasa gaulan, ya. Jadi saya rasa mungkin tadi persoalan pedagogi, ya. Apa dialogsia, ya. Dialogsia dalam linguistik, perbezaan antara penuturan dengan apa yang dalam tulisan, ya. Karena kalau Inggeris tak, dialogsanya tidak ada, sama apa yang ditulis, apa yang dibicara. Saya rasa ini adalah sisi dalam apa ni, tetapi tidak pada bahasa Indonesia, ya. Sama yang dibicara dalam kelas, sama juga yang di luar kelas. Betul sekali. Itu satu persoalan yang sangat penting. Kerana di Indonesia, sistem pendidikan mereka ni menarik. Mereka mengajar bahasa Indonesia, bahasa daerah dan juga bahasa asing. Bahasa asing kalau dulu Belanda lah, sekarang dah jadi bahasa Inggeris. Jadi mereka ada 3 komponen. Dan ketiga-tiga ini diterapkan sama penting, tidak dibezakan, kan? Dan satu lagi, kalau kita lihat Indonesia, ethnicity mereka kuat, ya, kuat sekali. Mereka keseluruhan, bukan hanya bahasa itu, tapi aspek-aspek warisan yang lain dan sebagainya dikukuhkan di dalam suasana pembelajaran pendidikan itu sendiri. Dan yang menarik juga, kalau kita lihat kajian di Indonesia misalnya, kita dapati orang Indonesia mereka lebih gemar kepada bahasa daerah mereka daripada bahasa Indonesia pun. Itu satu lagi yang menarik. Jadi situ letaknya di mana kemampuan berbahasa mereka itu, walaupun mereka orang Cina, kan, orang India pun, tapi boleh bercakap dengan bahasa Indonesia dengan baik sekali dan fasih sekali, kerana aspek etnisiti itu dikukuhkan dan ditekankan.
sejak kecil lagi di Indonesia. Mungkin juga ya, kerana dia dianggap sebagai bahasa kedua, maknanya dia ajar di sekolah bahasa nasional, tapi dia kan bukan bahasa ibunda kan. Jadi dia ajar secara formal dengan intensiti yang dengan kita ni kan kat rumah dah cakap Melayu, atuk dah cakap Melayu, dengan andaian tak apalah masuk dalam kelas, cikgu aku pun sama apa, ya. Jadi ambil sambal lewa, akhirnya tak menjadi, di rumah pun tak jadi, di sekolah pun tak jadi. Nah, Sobat Maju, seperti itulah kondisi bahasa Melayu. Masalah lain yang tidak diungkapkan adalah bahasa Melayu di Singapura tidak dijadikan bahasa utama dalam sistem pendidikan. Sementara itu, bahasa Indonesia jelas digunakan mulai dari TK, SD, sampai universitas di Indonesia. Nah, bagaimana pendapat kalian? Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang membahas tentang bahasa Melayu di Singapura juga di Malaysia. Bahasa Melayu di Singapura dan Malaysia ini terancam punah. Tentunya hal ini disebabkan beberapa faktor. Di antaranya kecenderungan dari masyarakat Singapura dan Malaysia lebih mencampur adukan dengan bahasa Inggris. Apalagi di Singapura, bahasa Inggris itu adalah bahasa utama komunikasi ataupun di dalam pendidikan. Inilah yang menyebabkan bahasa Melayu di sana akan lebih mudah untuk punah. Demikian juga di Malaysia, bagaimana masyarakat Malaysia sering merusakkan bahasa Melayu itu sendiri dalam komunikasi sehari-hari dengan mencampur adukan dengan bahasa Inggris. Tentunya hal ini akan menjadikan bahasa Melayu itu akan bercampur baur, ya, tidak seperti bahasa Melayu yang benar-benar dikendaki oleh para profesor di Malaysia. Berbeda dengan di Indonesia, karena dalam sistem pendidikan bahasa Indonesia adalah bahasa utama, juga dalam komunikasi sehari-hari juga bahasa utama. Walaupun bahasa Inggris dalam pendidikan di sekolah itu juga dipelajari, ya, tidak ditinggal, karena bahasa Inggris juga sangat penting sekali apalagi di era sekarang ini ya. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali, sekedar buat informasi. Dan bagaimana nih menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar, jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.